Иосиф Дмитриев трер, режиссер, актер, поэт пурӑннӑ пулсан 75 ҫул тултармаллаччӗ. Шел, йывӑр чире пула унӑн чӗри виҫӗ ҫул каялла тапма чарӑнчӗ. Вӑл юлашки кунчченех илемлӗх ертӳҫинче ӗҫленӗ ҫамрӑксен театрӗ пуҫарнипе унӑн вил тӑприйӗ умӗнче асӑну митингӗ иртрӗ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Йӳҫкассинче ҫуралса ӳснӗ Иосиф Дмитриев ҫамрӑклах аслӑ искусство тӗнчине лекнӗ. Сакӑр класс пӗтернӗ хыҫҫӑн Канашри педагогика училищинче музыка пӗлӗвӗ илнӗ те ҫав вӑхӑталла ун телейне чӑваш яш-кӗрӗмне Питӗрти театр, музыка тата кинематографи институтне йышӑнма ӑмӑрту ирттернӗ. Ывӑлне вӗрентессишӗн ҫунакан амӑшӗ ӗнине сутса ӑна баян илсе панӑскер Иосифа авалхилле пиллесе аслӑ ҫул ҫине ӑсатнӑ. Артист пулма ӗмӗтленекен чӑваш ҫамрӑкӗсем Питӗрте вӗреннӗ вӑхӑтра Довженко ячӗллӗ киностуди Ҫеҫпӗл фильм ӳкерме пуҫланӑ. Иосиф Дмитриева тӗп сӑнара кӑтартма суйласа илнӗ. Ҫавӑнтанпа вӑл пирӗншӗн кӑвар чӗреллӗ поэтӑмӑр вырӑнӗнче. Вӑл хӑй те актер, режиссер, педагог, драматург, ӑсчах пек анчах мар, сӑвӑҫ пек те халӑх асӗнче. Борис Чиндыков унӑн хайлавӗсене кӗнекелӗх пухрӗ. Шел, ӑна Иосиф Александрович хӑй тытса кураймарӗ. Поэзи те вӑл пӗринчен ҫав кӗлӗ пек ахальтен мар вуланать ӗнтӗ, илтӗнет ӗнтӗ вӑл тенӗ пек унта пӗр пушӑ сӑмах та ҫук. Вӑлсем тӳрех ӗнтӗ хуть те мӗнле ҫынна та вӑл ҫын пӗр пӗрремӗш класа та кайман пултӑр, ҫын шкула пач кайман пултӑр, ун сӑввине илтсессӗн вӑл вулама пӗлмесен тӳрех туйса илет, темскер хыпса илет. Е вӑл темле академик та пултӑр ӗнтӗ, такам пултӑр, вӑл тӳрех ӗнтӗ чӑваш ҫыннине пырса тивет вӑл тенӗ пек ун сӑввисем ҫын пек. Чӑваш ӳнерӗпе литературинче палӑрнӑ ҫынсенчен чылайӑшӗ Иосиф Дмитриев манӑн вӗрентекен тет. Ку ун патӗнче музыка училищинче вӗреннипе ҫыхӑнман. Хӑшӗ пӗрле гуманитари институтӗнче е театрта ӗҫленӗ, хӑшӗнпе тӗн, телевидени е поэзи ҫывӑхлатнӑ. Валерий Туркай сӑвӑҫ хулана вӗренме килсенех унӑн тыткӑнне лекнӗ иккен. Вӑл пӗтӗмпех ҫавӑрсачӗ, пӗтӗм пурнӑҫа манне, пӗтӗм тӗнче курма ман, пӗтӗм ӑс-тӑнӑма вӑл ҫавӑрса ячӗ вӑл. Вӑл манран вот татса калас пулсассӑн чӑн-чӑн чӑваш Турӑ. Эп пулса ҫитейрӗм-и, ҫитеймерӗм-и, анчах та шӑпах Иосиф Дмитриев манран чӑн-чӑн чӑваш Турӑ. Эпна сӑмах май каласассӑн хамӑн чи лайӑх сӑвӑсенчен пӗрне халалланӑ. Атӑл урлӑ каҫрӑмӑр, ӑсланмарӑмӑр, ҫичӗ ют кулли пулма пӑрахмарӑмӑр. Иосиф Дмитриева ҫывӑх пӗлекенсем пурте ӑна ыттисенчен уйрӑлса тӑракан, ирӗк шухӑшлавлӑ, тӳрӗ те вичкӗн чӗлхеллӗ, этемре тӑна мала хуракан, тӑван халӑхӑн авалхи тӗнне ӗненекен ҫын пулнишӗн хисеплетчӗҫ. Ытла та нумай енлӗ, тарӑн та пуян чун-чӗре панӑ ӑна ҫутҫанталӑк. Эп ӑна пач та ӑнланман та нихҫан та. Нихҫан та? Ҫук. Мана пире ӑнланни кирлӗ те пулман. Эпир пӗр-пӗрне ӑнланманнипе паха пулнӑ пӗр-пӗриншӗн. Унӑн чунӗнче темскерри пуррине ӑнлантарса пӗтермелле марри пуррине хисепленӗ. Иосиф Александровичӑн мӑшӑрӗ Юлия Дмитриева педагог, профессор, Раҫҫей культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, ӗмӗр тӑршшӗпех упӑшкипе тан тӑван ӳнер аталанӑвӗшӗн ӗҫленӗ, ӑна мӗнпур пуҫарӑвӗнче хавхалантарса пынӑ. Иосиф вӑл хӑйӗн вӑйӗпе, хӑйӗн ӑс-халӗпе пурне те пӗрлештерме пултаратчӗ. Ун ҫав хӑйӗн туйӑмӗ, ун ҫав вӑйлӑ вибрацийӗпе вот хӑйӗн шухӑшне, хӑйӗн студентсене вӗрентнӗ вӑл, юлташӗсене вӑл пурне те юратса, вот юратса А юратса вӑл ятлани та пулать унта, тем те пулать, тӳрлетсе пыни та. Иосиф Дмитриев пӗр тапхӑр Казахстанри вырӑс драма театрӗнче спектакльсем лартса пурӑнчӗ. Тӑван республикӑна таврӑнсан 2011 ҫулта ӑна Ҫамрӑксен театрӗн режиссерне илчӗҫ. Унпа юнашар ӗҫленӗ вӑхӑта театр пуҫлӑхӗ те, артистсем те шӑпа ярса панӑ телей вырӑнне хураҫҫӗ. Иосиф Александрович мана нумай пысӑк рольсем шанса панӑшӑн эп ӑна паянхи кун та тав тӑватӑп. Вӑл мана ҫут ҫанталӑкпа пӗр пулма вӗрентрӗ. Ҫут ҫанталӑк вӑл пирӗн сывлӑш, ҫил, вӑрман, ҫӗр. Вот йӗри-тавра, тӳпе те, хӗвелӗ те, уйӑхӗ те, ҫӑлтӑрӗ те вӑл пире пурӑнма пулӑшать иккен-ха. Вӑл ҫак ҫут ҫанталӑкран уйрӑм мар, пӗрле пулмаллине вӗрентсе хӑварчӗ. Чи пахи ҫакӑ пирӗншӗн. Премьера умӗнче яланах ыйтатӑп, Иосиф пулӑшса пыр, паян йӗркеллӗ пултӑрччӗ, йӗркеллӗ премьера кӑларасчӗ тесе. Вӑл мана пулӑшса. тӑнӑ пекех туйӑнать. Фестивальсене кайнӑ чухне е пысӑк пулӑмсем тунӑ чухне эпир яланах унтан пулӑшу ыйтатпӑр. Вӑл хӑйӗн пайӑркисене пире салатса панӑн туйӑнать. Ҫавӑнпа та унӑн ӑшши пирӗнпе эпир ӑна манмастпӑр, унӑн ӗҫӗсене пурнӑҫласах тӑратпӑр. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗ халӗ Иосиф Дмитриев ятне панӑ Пӗтӗм Раҫҫейри Атӑлҫи юмахӗ фестивале тата ҫул сиктерсе пулакан вӗренӳ форумне ирттерме хатӗрленет. Кӗркунне хисеплӗ ҫыннӑмӑр ҫуралнӑранпа 75 ҫул ҫитнине театрта анлӑн паллӑ тӑвӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Корягина, Николай Семенов.